alerta sísmica. Está sonando alerta sísmica aquí en Televisa, por eso prendimos la nota para avisarles justamente. Seguramente la están escuchando también si están aquí en la Ciudad de México. Vamos a estar pendientes si hay algún tipo de movimiento aquí en el estudio. Lo que tienen que hacer en este momento, conservar la calma y evacuar de inmediato. Me voy a levantar. Ah.